Það sem ég geri bara yfirleitt alltaf, ég reyni bara að hugsa ekki neitt, heldur að sko ákveða aldrei, heldur að taka alla sko sjálfráða hugsun til hliðar. Ég reyndar nota mikið hugleiðslu og búin að stunda hugleiðslu lengi. Og þá tekst mér að hreinsa hugan og ákveða ekki, heldur að taka það sem kemur. Þetta var alltaf einhvern veginn svona í undirmeðvitundinni að fullklára þetta verk, að geta verið bara í þessu og engu öðru. Þetta tók nánast bara frá því að ég sennilega svona 15, 16, 17 ára hér í Grundarfirði, þá var ég að velta í mikið fyrir mér að fara í myndlist- og handíðaskóla. Það byrjaði hérna að mála á fullu og þetta var alltaf með. En auðvitað, sko, maður vissi það var ekki hægt að lifa af þessu, sko. Listamenn voru annarkvort bara í götunni eða í betli og kannski einn eða tveir sem gátu kannski selt eitthvað, þannig að mér fannst þetta ekki raunhæft. En svona í gegnum tíðina, þegar maður var búinn að klára skylduna við samfélagið, eignast börnin og koma upp heimili og koma þeim á legg, þá fór þetta að birtast alltaf meira og meira, þessi löngun. Og ég var alltaf með einhverja vinnu aðstöðu. Ég hef alltaf skammtað mér sjálfum minn reynt að kaupa inn verkfærin, kaupa allt jafnóðum, reynt að verða eins lítil háður því að útgjöldin geti verið lítil og verið nýtin, endurnýta og slíkt. Þegar aðrir fengu sér eitthvað annað eða gerðu eitthvað, þá lagði ég frekar í það að kaupa mér verkfæri sem gátu síðan orðið til þess að ég geti fullnustað verkið. Að fara alla leið. Það þarf algjörsamlega að skipta lífsstíl. Þú getur ekki leyft þér allt. Það þarf að horfa í nánast hvern einasta öðru sem þú ert með umleikis og kannski stundum gengur vel og stundum gengur illa og þetta snýst bara það að hafa nóg í sig og á og lendi ekki í mínus, og þá bara tilgangur náð hvað mig varðar, sko. Það verður ekki ríkur á þessu af því að það er alltaf verið að setja ríkidæmið í einhverja tölu sem að kallast peningar. Fyrir mér eru peningar bara einhver tölustafir sem ger ekki neitt, en aftur á móti mín verðmæti eru þessi gleði og það að geta verið í því sem maður elskar. Þetta jafnvel svona meiri þörfheldur bara hreinlega að fá mér að éta, bara að skapa. Það nærir mig, bæði andlega og líkamlega, og bara það að takast að gera eitthvað sem að hreyfi við öðrum, bara hrósið eða sjá að einhverjum aðurum líkar það sem maður er að gera, það gefur mann alveg gríðarlega mikið, sko. Hvað það sér, hvað tilfinningu það fær, hvað kallar fram, og að hreyfa við, sko, tilfinningum fólks með því sem maður hefur búið til, það er ótrúlegt, sko. Efnið kallar fram hugsanirnar, bara snerta grótið, strjúka strigan, sjá litina, þá verður bara eitthvað til.
Og það ekkert endilega betra að ákveða eitthvað fyrirfram sem maður ætlar að gera. Þá verður bara það sem maður að gera stíft, þvingað og svona ekki eins mikil einlægni í verkunum. Smátt og smátt fór að birtast andlit, fígúrur, þetta endalaust fikt, pröfandi ný efni, leitandi alltaf einhverju. Þetta þroskast svo bara áfram og verður bara hálfgerði svona, ég vil meina bara fíkn í sjálfu sér. Ef ég ekki að gera þetta, þá líður mér ekki vel og þörfin fyrir að skapa er einhvern veginn alveg, þetta ótrúleg tilfinning. Auðvitað var þetta ekki svona strax í byrjun, maður var bara að gera einhverja litla hluti, þetta þróaðist áfram, maður var hvattur áfram af þeim sem voru að sjá þetta hjá mér og kannski hefði maður bara gert eitthvað annað ef maður hefði verið hrósað fyrir eitthvað annað, ég vil ekki segja það. Ég vinn ekki bara í grjót, ég vinn bara í allt en grjótið svona hefur heillað mig mest, það kannski best fyrir þann sem eins og ég ofvirkur og þarf að losna við spennu og orku og þá er þreytan og besta sem ég veit er að sofna örþreyttur á kvöldin og vakna fullur af orku á morgni og rjúka til verka. Ég er að leita steinum til þess að vinna í. Og ég er að labba einhvers staðar þar sem er grjót og þá kalla sumir steinandi meira á mig eldur en hinir. Hinir segja, látum mig í friði og þessi segir, ég vil meira með, ég vil koma með þér, taktu mig heim og gerðu eitthvað við mig. Kannski verður einhver afbrýðisamur og ég tek þennan og fer með hann, skil hinn eftir. En hinn lætur mig ekki í friði. Ég þarf að fara eftir nokkra daga og ná í hann, af því hann var afbrýðisamur. Af hverju, ég veit það ekki. En þetta er kannski svona, já, eins og með ástina, maður sér hann ekki, heldur bara að maður upplifa hann. Veit ekki hvort hann hafði harnastjóri, skjóta okkur á færi, sem við koma hérna á nefla hjá honum. En það er allt í lagi, mér verður fyrirgefið það. Við verðum fyrirgefið það. Þessi búinn að bíða eftir mig lengi, Það er sjaldgæft að fá það svona ferkanta. Ég er ekki dómbær það hvort að steinninn sé að tala við mig, heldur finnst mér það af því að það koma fram hugsanir því ég snert hann. Og skynjun mín er einhvern veginn svo eins og hann sé að segja mér hvað sé í hún. Alveg típist, Bollarnir skulu alltaf vera þar sem maður stoppar. Hérna bara kall. Það þarf bara rétt að skýra þennan, Þessi æpir alveg, hann vill verða til þessi. Sennilega búinn að finna sér eiganda líka, Akkur er þessi andlit og það hefur ekki alltaf verið svoleiðis. Það er bara, nú er þetta tímabil andlitana og ég vil bara helst meina að þetta séu bara huldufólk sem er í steinum og vill koma fram. Það vill láta sjá sig og vill láta vita af sér. Þetta er annað andlit. Það er svona sem þetta gerist. Þeir vilja verða til, Ég hef aldrei séð huldufólk, en mér finnst eins og að þegar ég snerti grjótið, tala við það, stríka, að ég sé að fá orku frá því. En svo getur maður aldrei sagt hvort að þetta sé ímyndun eða raunveruleiki og ég reyni heldur ekkert að skilgreina það neitt. Það er algjör óþarfi.
því þá var ég komið í veg fyrir þetta frjálsa flæði sem komið til hugann og vera ég segði snerti stein og hann að gefa mér einhverja orku eða segja mér eitthvað og ég fer að færa að segja við sjálfa mig, þetta nú meiri vitleysa. Þá kannski myndi það bara stoppa. Það eitt sem mér langar til þess að sýna þér. Einn alveg magnaðar. Það var alveg bráðlegslegt að geta nýtt sér þetta í myndformið, sko. Þannig að afneita því ekki, heldur bara meðtaka það. Og leyfa bara efninu að ráða því hvað á að verða úr því. Sama hvort það sé ímyndun eða bara eitthvað hugsanaferli hjá mér sem fer á stað. Af því að ég vil trúa því að steinninn sé að gefa mér eitthvað. Það hefur allt einhvern veginn verið varðað á leiðinni og alveg sama hvort það hefur verið veikindi eða annað. Það bara, þegar maður hefur staðið upp þá hefur bara komið eitthvað annað í ljós. Það dyr sem maður opnaði næst, þá blasti það við manni hvert maður að fara og átt að fara. Þetta er ekkert flókið. Það er bara að fylgja leiðbeiningunum á leiðinni. Þessi er mikið myndaður og ég sé oft á eðurlega að fólk standa upp á honum eða liggja eða sitja og horfa á sólarlagið og það kemur fyrir að það er kelir í og það þykir mér langt skemmtilegast því að þá veit ég að steinninn er að gefa frá sér einhvern kærleika því að öll mín verk eru unnin svona með einhvers konar kærleiksskilaboðum því að ég hef svo ofboðslega gaman að þessu og það vonandi skila sér áfram. Kannski einhverjir krakkar þarna úti í heimi sem hafa orðið til að því að ástin byrjaði hérna. En ég ætla ekki að þakka mér það. Það eru afmornum. Þessi er mjög skemmtilegur. Þetta verk heitir Skarfur og skeri. Búinn að fara svolítið víða. Hann er búinn að standa við Ölfusá, við Varmá í Hveragerði og svo flutti hann hingað eftir að einhverjir hentu honum í Varmána og eyðilögðu hann. Já, kannski eiga Skarfar ekkert með það að vera svona langt upp í landi. En hér á hann vel heima og leyfum honum að ryðga, tímann vinna á honum. Já, það er fátt betra heldur en að skynja tímann í hrörleika efnisins því að maður vill ekki sjá sjálfa sig hrörna en maður sér það í efninu. Hér sómir hann sér vel við hafið og það er oft skarfar líka sem eru harmonera við hann. Það er til mjög flott mynd sem að Gunnar Bjargasteini tók og hent á netið og fékk alveg endalaust flug út allan heim. Heimurinn er orðinn svo lítill í gegnum netið. Þetta er þessi steinn er unnin upp úr sögu frá Grænlandi. Það er ættmóðir Grænlendinga. Hún kom úr hafinu og er verndari þeirra og færir við veiðidýrin. Þetta er allt saman ólgat í sjó og þara. Þannig var þessi steinn til. Og þetta er bara svo oft sem verkið verða til. Bara maður er að gera eitthvað, heldur áfram. Og sagan fyrir að rifjast upp í haustum á manni og þá heldur maður áfram að túlka það. Kemst ekki út úr því fyrir maður er bara búinn, sko. Einlægnin kannski í verkunum gerir það að kalla þetta fram svo alúð og svo ást sem maður hefur á því sem maður er að gera. Það skilar sig kannski líka áfram. Ég heldur ekki dómbar á það til dæmis hvaða verk eru góð og hvaða verk eru síðri. Oft finnst mér það sem ég hef verið að búa til og
og mér finnst vera síðri og jafnvel ekkert að sýna, ég hef það til hliðar en aðrir hafa kannski tekið andköfum og svo það sem mér finnst vera eitthvað snilldaverk, það lítur engi við. Nú þurfa þær aðeins að fá að jafna sig sko. Það er búið að flytja efnið á milli stafa og þurfa þær að bíða aðeins og færa orkuna yfir. Ég þarf að tala við þá líka og vita hvað þeir vilja. Þessi hérna er strax farin að kalla sko. Þessi hérna, þetta er alveg magnað. Efnið er magnað. Það er bara þegja og hlusta á heyrimaður. Ég var að vinna í þetta verk hérna, þennan stein hérna og síðan eftir á þá áttaði ég mig á því hvað ég hafði verið að búa til. Þetta er grísk saga sem að snýst það að sjávarguðinn Póseidon sendir kónginum á Krít naut sem átti að fórna og hann vildi það ekki af því að nautið var svo vel stætt og gott til undaneldis. En sjávarguðinn var reiður og kom við þannig til leiðar að konan hans eignaðist barn með nautinu sem hann hafði sendt honum og þá fæddist maður með nautshaus og það er einmitt þetta hérna. Ég áttaði mig ekki fyrir en eftir á. Hérna er sjávarguðinn og hérna er nautið sem hann sendi. Þarna fannst mér steinninn kannski vera að tala við mig en þá er það bara eitthvað sem ég er búinn að innbyrða og er að koma. Þetta er það sem ég er að meina þegar ég er að tala um svona frjálst flæði, ekki að hafna því sem er að koma, ekki reyna að skilgreina, heldur bara að gera. Ekki reyna, heldur gera. Og þá verða til svona verk. Þetta er kannski oftast einhvern veginn svona sem að verkin verða til. Og það sem ég er að meina þegar ég er að tala um að steinarnir tala við mig, að þeir kalla fram eitthvað sem var að gerast eða ég var búinn að vera að lesa eða glugga í, bara eins og fornaldarsögurnar okkar, ásatrúin og goðin, trúarbrögðin öll, sem er sko eitthvað mitt aðal áhugamál, það er trúarbrögð heimsins. Ég les mikið það og reyna að skynja þá menningu sem verður til úr trúarbrögðunum á hvaða svæði sem er. Ég vil meina það, ef þú veist hvað trúarbrögðmaðurinn hefur, þá þekkjur hann. Af því hann lifir eftir trúarbrögðum, meira og minna. Það var nú eitthvað sem ég held að þetta veri ég, sko. Það er með sítt hár og skegg. Ég veit ekki hvort að skaparinn veri sáttur við það að ég hafi skýrt verki Jesús Kristur og að segja þetta sé portrétt af mér. Ég er ekki viss að það passi, sko, að hún sé ekki guðlast, sko.